Roztōmili, posuchejcie, taki srandowny wiersz ô panu Hilarym, a ôn bydzie po naszymu. To bydzie coś ô brylach, co byście dowali pozōr, jak ich bydziecie kej chledać. Gōni, wrzeszczy pan Hilary, na dekiel mu piere, bo kańsikej tyn boroczek straciōł swoje bryle. Chledo w galotach, kapsy ôbmacuje, wyciepuje butki i psinco znajduje. Bajzel w szpajsce, w ôd Maryi, terazy leci do kuchyni. Kurde, wrzeszczy, kurde bele, gdosik grajfnōł moje bryle. Wywraco sztokerle, potym pod niōm lygo, borok sie nasrowo, we gnatach mu łygo, grzebie w kafloku, maco w nolepie, głowa spocōno, cały sie trzepie. Sakramyncki bryle, naôzajst kańsik wcisła, Hilarego baba, co z grōntu chnet prziszła, prawi mu: „Na cōż robisz, ty stary podciepie? Wali ci na dekiel, miele ci sie w łepie?” Ôn do ni: „Isto żeś mi kańsik ty bryle wraziła. Chledōm ich ôd rana, a nigdzie ich ni ma.” Na polu ćmok, petryolka świeci, chłop se myśli: „Mōm to wszysko w rzici”. Do zdrzadła sie naroz podziwoł Hilary, aż mu po puklu przefurgły ciary. Dziwo sie na kinol, po łepie sie wali, bo naszły sie bryle, co ich tak chledali. Ze zmierzłōm babōm, co go sprzezywała, z tej złości mu ani wieczerzy niy dała. Czy to ni ma gańba, powiydzcie wy sami, mieć bryle na kinolu, a chledać pod ryczkami?